My country people, una good morning. Na tori headlamp I carry come give una for today, Friday, 27th December 2019, on top Backstage Story Television. My name na Gloria Chukwu. World Bank don declare say na Naija economy don improve pass for the whole world. Attack: Buhari dey carry pelepele give Burkina Faso. They don choose Sowore for US Prisoner Conscience of Honor. Emir Sanusi dey advise Naija to only born the number of pikin wey dem fit take care of. Army don wipe out Boko Haram, ISWAP for Adamawa. Okonjo-Iweala dey hala Naija to add more areas join where dem dey do immunization. Ganduje don ban man and woman to dey enter the same keke. Boxing Day, Umahi donate food, money to hospitals. I go invest the money from people wey dey pay tax for better project, Ihedioha. NANS to Makinde, we go stand with you gidigba. Kogi don find out about 300 names of people wey no dey work but dey collect salary. Tanker wey carry fuel crash for Lagos-Ibadan Expressway. AKSG say the building wey dey destroy for Nung Oku dey for government land. Kwara say na lie o, say no be dem sponsor Wizkid show. FCTA don release the 136 keke wey dem seize. Na only 600,000 people dey pay tax for Osun State. How borders wey be say dem close take save farmers wey dey rear fowl 50 billion naira. Na two die, three wunjure for Lagos-Ibadan Expressway accident. One 36-year-old man beat him wife for Keresimesi day sotey she vex change address go meet Baba God. Na five people die for Ogbomosho-Ilorin road accident and plenty wunjure. Na two die for the airstrike for shopping area for Libya. Na 300 people dey rescue for off Spain for Keresimesi day as dem dey try to cross water to enter Spain. I no join Barcelona to win titles, Aton. Man United beat Newcastle 4-1. Country P, na so we see am on top tori headlamp for today, wey be Friday, 27 December 2019. Make you feel free to place advert with us on top any of our numbers. You fit call 0809 872 6926. My name, e never change. Na me be Gloria Chukwu from Backstage Story Television. Make una continue to jollificate the Keresimesi and Happy New Year in advance.